How do you say take care in Italian? The phrase take care in Italian is abbi cura di te. Abbi cura di te. Ciao, abbi cura di te. Ciao, abbi cura di te. Bye, take care of yourself. Mi raccomando, abbi cura di te. Mi raccomando, abbi cura di te. I mean it, take care. Abbi cura di te mentre sei via. Abbi cura di te mentre sei via. Take care while you're away. The word abbi comes from the verb avere, which means to have, and the cura di te bit means care of yourself. Cura is care, and then di te, of yourself. So literally, abbi cura di te means have care of yourself. For a more casual version, people often say stammi bene, which means stay well. Grazie di tutto. Abbi cura di te. Grazie di tutto. Abbi cura di te. Thanks for everything. Take care. Stammi bene, ok? Stammi bene, ok? Take care, all right? Ci sentiamo presto. Abbi cura di te. Ci sentiamo presto. Abbi cura di te. Talk soon. Take care. So if you want to say take care in Italian, you can say abbi cura di te. And if you want to learn to speak Italian, you can get my course 3-Minute Italian by going to www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Grazie.